Enw i yw Cieran, yn gweithio i Lloyd Gravell fel trainee country surveyor. Jyst yr amrywiaeth yn y swydd, mae pob diwrnod yn gwahanol. Mae prentisiaeth i gael ar site, gweithio yn yr office, mae pobl sydd ddim mor dda yn gweithio gyda dwylo, enghraifft fi, a mae un arall sydd jyst i qualifio yn y swyddfa ni. So mae digon cyfleoedd i pobl ifanc, a mae cyfle i gweithio lan yn y cwmni hefyd. O safbwynt fi, o'n i gallu aros gytre a aros gyda fy ffrindiau lleol, ond hefyd gyda fi es i University am blwyddyn Abertawe i wneud y gyfraith, ond nes i sylweddoli bod it's not for me. Wedyn des i nôl, edrych ar opsiynau fi, des i work experience da Lloyd Gravell, blwyddyn arall ar ôl dyfiad fi yn mwynhau ers ni, really. Nes i dewis country surveying fel gyrfa oherwydd sa'n mor dda â dwylo fi yn gymaru fel pobl sy'n moyn gwneud prentisiaeth SAR neu brici, beth fel la. So nes i jyst yn chwilio mewn i'r pwnc. Fel y teimlad o fel teulu agos yn Lloyd Gravell. Fi gallu ofyn nhw unrhyw cwestiwn neu unrhyw gymorth sydd angen. Maen nhw'n a i fod yn onest, maen nhw'n really good. Mae digon o potensial. Fel enghraifft, mae Jack wedi qualifio yn ar fel country surveyor, a dde'n trainee blwyddyn diwetha. So byddai ar yr un sefyllfa gobeithio blwyddyn nesaf, a wedyn dros y 5 mlynedd diwetha gweithio mynd lan i fel commercial manager o beth fel la. Jyst fel wedys i o blaen, fi'n cyffroes yn beth i'r amrywiaeth sy'n y swydd. Yn wedig, mae pethau yn newid yn yr industry, so mae lot o pethau fel technoleg newydd i wneud pethau fwy gwyrdd sydd yn interesting iawn. Jyst ymchwilio, really, a siarad i pobl, yn wedig os ti'n mewn i country surveying. Ni'n gweld siarad pobl yn really helpu a wneud work experience. Ti'n gallu gweld wedyn os mae'n werth neu byd o. Wel, wedys i o blaen, o tad fi wedi recommendo fe. O'n eitha good o maths, a mae lot o maths i wneud â country surveying. A wedodd bydd yn perffaith i ti, so wedyn nes i wneud work experience. Nes i mwynhau. Qualifio fel country surveyor a falle 5-10 years time commercial manager. Mae chwilio mewn i fe, mae hwnna'n really bwysig, dwi'n meddwl, cos mae pobl yn camdeall ambell waith beth mae'r construction industry amdano, a so nhw'n really gwybod beth yw country surveyor, beth yw project manager, mae sawl pethau gwahanol gallu gwneud o'n i bai o gweithio ar site. Y myth mwyaf yw bod rhaid i gweithio ar y dwylo chi bod mewn sector adeiladu. Fi'n credu mae llawer o opportunities i bobl ifanc fel gallu bod yn engineer, rheol site, country surveyor, gweithio gyda electrics and mechanics, design o bethau fel la, ddim just gweithio ar site yw adeiladu. Definitely, yn wedig ardal hyn, mae llawer o subcontractors ni'n siarad Cymraeg a ti'n gwneud y perthynas wedyn ni. Maen nhw'n tueddu dod nôl i gweithio â chi, maen nhw'n gwybod bod chi'n siarad Cymraeg. Work experience yw'r un cyntaf byddai'n dweud, cos mae lot o pobl yn mynd mewn i bethau heb rili deall beth mae'r swydd amdano. Ymchwilio mewn i pa yrfa ti moyn, a os gallu ti siarad rhywun sydd yn y swydd.
BSc yn Quantity Surveying a Commercial Management.